Отырыңдар. Sonunda kanday şişim kabıldadın. Берген мураңызга рахмет. Дайын дүниенин керек жок. Өз эмегиме табам. Өз эмегимен дейт. Дүние байлык колдун кири. Бүгүн бар, эртең жок. Ал эми чиңди. Әуел көмегім тейсін, қалған көре жатырмыз. Мен сені көмек сұрадым ба? Сен бұл іске араласпайсың. Енді тым кеш. Мұнда Қамысбектің заңсыз жұмыстары туралы бейне мағлұмат бар. Сонда не істемек ойың бар? Сотқа барып, арыз түсірем. Қамысбек түрмеге отырғызсам, сонда ешқандай да қантөгіс болмайды. Бәрі де заң түрде шешімін табады. Иә, өмір көрмегенің көрініп тұр. Сенің тәрбиеңе араласа алмағаныма өкінемін. Қалай өмір сүрді үйретсеңіз, бұрын қайда қалдыңыз? Баламай, сен іздемеді дейсің бе? Анаң жанымда тұрақтай алмай, сен алып қаша жөнелді. Өзімнен де бар. Сонда сіз анам екеуміз тастап кетпедім демексіз бе? Мен өзімді сүттен ақ, судан тазамын демеймін. Өзім көріп отқандай, менің өмірім тыныш өмір емес. Басымызға талай қауіп қатер төнді. Сендерге зияным тиіп кете ме деп қорықтым. О, Бека, салам алейкум. Алейкум салам. Москвадан кек қапсың. Қош келдің. Кел отыр, сөйлесейік. Отыр. Е, естіп жатырмыз. Құр келмей олжалы кепсің. Бөлісу керек, Бека. Бұл заттың өзің есі бар жігіттер. Бөлісе алмаймын. Бөліспесең тартып аламыз. Братан, жақсылықпен бере сал. Көше заңын білесің бір. Судың да сұрауы бар. Жіберді. Бека. Кім жіберді? Кім жіберді? Ода сен шатағың болмас. Одан да отбасыңа ие бол. Әйелің жесір, балаң жетім қалып жүр ме? Аузыңды жап.
жылдарына өз жұмысын жалғастырады эфир тізгінде мен Жанар Мендегерей. Оразов. Артқа қарай. Және бастамашы Бейсебеков атсын. От өршіп барады. Іске кіру мүмкін емес. Құлардың бәрін айдап шықтық. Айға іште. Немене? Урашкан кайда? Таңертең асыл жүрүп унутуп кеттим. Түгү калмай өртөм кесипти. Айтпаңыз. Не болду? Оң кулумду бие өрттө калып койду. Калган аман. Мингенге жыл калып калдыңдар. Калган бәрі тау кошардыңдар. Қарасу ауылдық округінің учаскелік полиция инспекторы. Полиция аға лейтенанты Жақыппай. Өрт шамасы түнгі бірде басталды. Таңға дейін әрен сөндірдік. Өзің көргендей түгі қалмады. Сынықты. Бұл әдейі қойылған өрт. Бір мезетте лапылдап кетті. Бензин құйғанған көрінеді. Оны қайдан шығардыңыз? Дәлеліңіз бар ма? Оны сендер таппайсыңдар ма? Не, күлдің арасынан бензиннің ізін іздеп табуым керек па? Бұның бәріне Қамысбектің қатысы болуы мүмкін. Кімнің? Қамысбек. Ей, мынандай жағдайда адам күлуші ме дей? Е, бауырым, біз бұл жағдайға күліп тұрған жоқпыз. Енді? Сенің сөздеріңе күліп тұрмыз. Қайдан білесің, тоқтың кесірінен болған шығар. Мүмкін бүрі темек тасаған шығар. Немене? Тоқтың? Е, тоқтан болса үзілген сым тап берші. Қайда? Қайда? Үзілген сым қайда мұнда? Е, бауырым, біз оны зерттеп болған соң қарастырамыз. Сенің шаруаң болмасын, араласпа. Қамысбекке келетін болсақ, біз бөтен адамға құрдан босқа жала жаба алмаймыз. Е, бауырым, бара берші. Өзіміз реттейміз. Әй! Мұнадар қайда кетті? Өй, айғақ таппа үшін өт бұлар. Өй, бара берсінші. Бұлар не тындырат дейсің? Айдар! Бер кел. Өртенген қораны? Қасақаны істелгені көрініп тұр. Бұл жайғаны ескерту.
Сондықтан бұл жерден етірек кетті. Кесір саған тек беті мүмкін.